3. veljače 2012. Pao snijeg do koljena u Dalmaciji. Kaštel Gomelica. Maslina u snijegu. Evo i ralice. Ej! Ćao! Šta radiš? Usmrdavam se. Ne u ludilu, ne u ludilu. Evo, snimam. Zašto? Zašto? Zato da se snimi snijeg u Kastel Gomilici. Ja. Nije nikad ovakvi bija. Šta vi radite? Rudano se. A? Dobro su se obukle, ajde. Da. Ali sam i gaše promoću. Nego šta pa, od tkanine nisu skijaški. Nemoj držati mokro na sebi. Nemoj, idi doma to promijeni. Idem. Idem ja, zimam je, smrzla sam. Snijegoj čekaj smo napraviti. Nisam, di ček. Ti? Zašto ne staviš kapule? Lijelo. To, tu, brdo. Eno, na. Ona zabija super. O je, snijego, čista sam. Ajde, dobro, jevo.